Bhari bhari yo. Jo. Jo. Keme nang ong lo yo. Sop athe ta lason lok lo yo. Bhari bhari athe lok lo mane fast lang mati. So hello guys, welcome back to my YouTube channel Ejangpo Vlogs. So video van longle ajir dingpiklo. Anparke pini a-video ke purok phong kechorji mate kilikji, mala pini kilik chengpo. A-video nanglangdun non, ko-an abari adang thema lapen ke ko-an akeme an ong ma, ko-an athe the renti ma nangtum thekpon longpo. A-video nanglangdun non, ne pini kilik chengpo purok jangphong. Tangte a-video le pangchengpon lonang. So guys, purok jangphong anjung te di te lapu kechiklang le. Apotsi choi ari ding seme duni mati. Choi ari ding bang si choi ponpo. Mane full dress ni bialo. Purok jangphong ajo le. Mane angsu do-o mati. Angsu ajo si teri. Apotsi full dress de pete ini angsu ko lagi. Ado ve seme chinilo. Purok jangphong ajo ke kosonsi, mane koson a-dress pensi ter ni ma. Choi ari ding ni lapen ke pen seme, pen kiding nangpo. Lapen ke iri op sitame do pen ni pen blue. Lapen ta blue chethon lap do. Okay, stop tang lap lo yo. Anju angson chethon lap lo. Tangke anju le te dam lonang. Purok phong athe le ri dam lonang. La yo, purok phong bari lo. Lapu alum an dolo de lage. Jo. Anke lapu alum. Anparke lapu aling an ta dolo yo. Acha jo. Arni ke keso yo non adap anta. Oh. Lasi neke non adap ridetpo pu alam lo, mo anerlo lote ri un-e mati guys. Lasi non ridetpo. So non ke an damlo yo abari. Anparke ha alum lam ansi ridamji pu lo first. Ha alum lam ridam lap lang kahelo. Hai ke men melang vai-ik tak mana. Hala bang asap um men hoi hoi lo mana. Lasi ha alum jo ho. Ha alum pen ripo kahelo pen. Kahelo pen ripo prangpo. Anke mo nangtebok bompo anke. Lalo. Mane non si kecheng lang mati ha kemen. Keme an avelang jo. Kevai. Kevai angsi la jo. La seme kemen la jo. Jo ha. Kemen la. Lake nemethang. Oh, purok phong ajo lo. Kangram so lile, kangram lo anta. Arni nanglepo. Alum kevang ta lak hasa de. Mane helo tan lang mati. Ne nangpaklang ponpo pamo ne kedo mendu he. Cho lake. Ha, laso mendu lo pamo ne kedo he. Anke jo non lapu alum anlo dak anlo kevang na. Lapu alum an seme do. Dolang ta. Sonlo mane dak arong ke la Krok Phong akhiti si bisi kachihung mati. Lapu parai lam an dai ho. Sonlo. Jo ho. Krok Phong ajo loklo. Nahok le lang dai ho. So, Krok Phong ajo loklo. Lasi Krok Phong ajo abang te adang thetang tun. Adon tin ta. Jo. Pu alum aklam an seme lasonlo. Lasi pini ke anaros kechorpo ne ta. Ko-an athe-ong ne. Ko-an athe the ne de ho. Pangcheng lana. Oh, non abang ke kesang lo yo. Lik dam-et pen kesang lo. Ketang te kiri re, lo kiri re si kethe lang he. Anpar ke non ke arni sopik mati. Amatsi non abang ke kesang lo. Anke mo aning sam thuan si ri thupo. Lasi kiri tang thik an lo. Kiri tang ke api lo athe abang ke ko-an lo. The pharo isi lo, anpar ke Krok Phong athe ko-an an the ma, nangtum aphan paklangpo de. So guys jo, lahai henlo jo, athe ke jo, bhari bhari jo. Jo, jo, kimi anong ong lo jo. Sob athe ta lason loklo jo. Bhari bhari athe loklo mane first lang mati. La first kemen atum lo lake. Kecheng sisi kemen atum lo bhari bhari athe lo jo. Son angse lo jo. Rung chuturok chuturok iri hong he. Athe. Bhari bhari athe angse lo. Ladak laso abui along ko-an lo, the pharo isi lo ladak kedo. Bhari abui lo jo, pharo isi beta. So lasi pini a-video ke la-an avelo. Nangtum a-video kelang pen jongsi lang mesen ning chingsam pulo tangte neliphan seme like, comment, share ta abang ke tengne gri non. Lapen ke neli YouTube channel seme subscribe kelang atum seme neli YouTube channel subscribe tha. Tangte pini a-video ke la-an avelo, mo next video along le ako chetong thunang. Tata, bye bye.